To inshallah. Akwa bisu bishia no. Oye no say masa, jade oye no masa itakula na say. Jai na ala no minim no. Oni ye internet. Ena kre kremoni bia ese wono nyame na ete. Samu. Sa na ete. Na me muka nyame a. Ye wota nyame ho, ye ukunde, ye ukristo oye nyame mayen. Enso de bia mo sha nyame ba ansa na be kwa nyame fo no so no. Na ehu ewiase wo na omudi kan bae no. Fa ye sha alansa. To. فكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونسيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير هو أول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليما بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد to alhamdulillah sa beso me family e ma sa fa wodi awo so bra another for mo amutie me me interpreter e ma me nuen o kire se o tanobofo tigare bofo jendu atiafra me munye muso mo mpa ebo mo na mo yeti ase se kasa fa mframa atiafra ma woni mframa na ye de woni kunde tano ono de asantema kwa ye ni guguda bedi hene we mu nipa boni bi obesoro bia ono yakofo kuma ye Kristo ajenkwano no odwahwefo no hwemoja konkunugu wo de beye owu haw de beye osai de awrade anu kwa chichichiri eye alhamdulillah udimuti amen to enye no ano no min kremodi na mi on se mi kremodi no ne from eye Rafael wow to eno ano no so hey kinte mia wow no akra eja ene mini ma hwe foforo wa ye pese ehu se ansa na enipa dase de bebo ya asase yi so asase we na ho manwan kwa be so na asase we be da o tumi ben anyame ben na mote so ansa na enipa dase ni ye ba to alhamdulillah edanyame ase question we a obisa me no we ho ase pa na nipa ni ho na nyame nyambo nipa kra ye ne abode a omoye last nyankopon boye ase abode foforo bi di kan ba asase we so no omoye four family omoye four families first family no ye friend alhin what about so ye friend alhini omo ne from say no omudi no okay and ye friend hinni ansana ye wo albini ye friend albin omuko obi yekoko to say mrofo be omo asonwa omnom wo ho ena yesa wo altima yeah no muso wo ho ansana ye wo alrima omuna ekaboma mrofo fro omo avatar yeah oh I see so alhina no no omuna e control you frama yeah alhina no no mu so to say no mu wa no mu ye different omu wa pa omu no mu ye giant ankasa okay omu alhina fo no omu na edikan omu na ye mframa omu na control mframa wo na asase we so okay ena albina no so omu na control nsuo omu mo na ye friend Krishna ena hwan mu no omu free India no omu asifo no the Asians for no the Asian albina for no okay ena bibi wu ni tibi wu akola bi ye friend albino ofiri omu asifo no oh I see sa abode for mu di kantina da ansana et altima so omu na control a friend say assassin no ankasa ebo ne dade no bibia omu powers no ansana ye alrima no so omu na control omu to say aljindi omu so to say eja omu so ekuta fire element so sa alrima no omu to say mutia but omu so different from mutia very asantefo a me omu mi asantefo to fine omu wa o omu nye tietia omu nyina obia wo omu na control so sa four elements we no omu na e wa asase we so enti no omu say asase ne element ye four no
na ehwe mo san nkofo mi nipa nan we ensuo abotan enua ndade ade wo mframa ansa na ade wo eja sa nkofo ne na ti asase so omu ne na ti asase we so oh okay na omu nyina nim se obo ade ewo ho so obo ade ewo ho no echire o ma make corruption o ma saya asase no o ma hwe bojagu eba ne say wọ́n sẹ́ obi apese omu ka sẹ́ omu na ebedi omu na be rule asase no ti sẹ́ ene bibifo no mrofo mrewe mrofo so tie wa asase we so no sa na ye tie ntakwanta mu hwie mu jagu so omu ti na angels no question Yankopon o se obebo bibi Adam eba asase we so o se wa iskala rabbuka lil malaikatu inni ja'ilu fil ardi khalifa omu se kalu ataj'alu fiha man yusru fiha wa yasfi dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka what ya say o ka cho mo say opeso obo obi a obeba be di ahindie wa asase we so no mo si da bi opeso obo omo a omo be hwie mojagu omo be mischief and corruption e wa asase we so na ya ye go nchan a ye tuntum wa wo fa ye nkoho dentra so it means there is something special about asase we na Adam nyamba ya o but omo a no omo nyina ye expect obi a ye friend name alkaliki yeah Yankees no alkaliki no no story doso okay oni na ye ono Anyankopon ta soma no every generation bia abodie mu bia ye wo alkaliki wo mu abodie bia ye wo alkaliki wo mu esum bia so excuse me esum bia so ye wo alkaliki wo mu esum ni nyina ya we say alkaliki on ne beba omudi kan yinu e wo alhinan mu no wo kye omo say Nyankopon wo ho but ebi mu ade so ebi mu ade so oyi osa yibi e wo albin mu so albina no so omo so ade so obi mu so ade so obi so ye wo mu am obeyi ene wo mu am dis obeyi sa na ye ya na Lucifer ye friend Lucifer no no ye the leader of what the genies na genies no mo ni asase we so no mo heavens I see so genies no na angel Gabriel Jibril malaika Jibril so no so lead angels no omu sa two groups we no omu ne be fighting create war between we no tentem no so omu ne be create sa mo je hwie gu no ankasa o na Lucifer lead sa genies no e di bae on the lead genies no e di be kun sa war no e na friend is angel Gabriel and ho na Michael gidi say o ye best in war no o ye warrior pa Michael yeah Mikael yeah ho no sa war no mu no gidi no so sa war no enku wo heaven so it was war between the heavens and the earth. Oh wow. So sa alhina no so ye frɛ omo avatar yeah so na bro friend avatar no omo di act movie visual omo na the first creature sa won se ye kura na ye nyambo Adam o na nipa nyamba asase we so as wo na ku ewo no wa o wo ni chi na omo sasa na te no e di kobo Adam no edi ne ba ya Michael ene eye Lucifer enya entokwa grudge because omienu e the one purpose and I say omo de adwenkro ene ba asase say omo pepa bonefo ne ba sen na omienu obenya ntawatawa yeah what be say question pa omo mienu nya ntawantawa omo mienu tema ombenya ntawatawa no eye tama yebo nipa oh okay o de kaka cho omo say sese de obi anti asase no so masa siesie ni yie so be pese mimbo ade bi abode fo bi no mo kodi ma hindie wa asase ne so so question dey say so obi ani ho a hwan de be kodi ahindie wo so sa creatures no omuda so wo ho the abinu the hindis and the hini omunyina da so wo ha ye alhini albini altima ada arima omuda so ha
omu wo ho but omu ase na e wa ha ye pon omu no omu asem de edosu the only thing they say sa albini for no o say wo ha once a while utimi hu say mframa kase bi etimi ba destroy we friend is saying destroy amurofo man mu sa mframa na enam kase pa no sa mframa no na asem na meka no eye alhini for no wo mu na eti sa komba okay the rains no mu blo mo say nyoma o mu say bibio abie bio mo pija ena albini no o mu so na e control yusu no earthquake na e so bi na bom na jabi albini mu no o mu papa ena e friend Krishna papa ne friend Krishna no o mu ye nyam o mu wo nyame fa no o mu na e friend Krishna no o mu the divine ones no What say Christian for the woman na sefre albini afomu no omu na di ka betina asase we so okay e di ehwa de asase no corrupt Michael ne eye Satan abe formate asase no ya be ya body foforo enipa da sini aba eye asetene mu enyame be na wo se omuhwe so e na meka no ye fe omu nyina de nipa na wo hwe obi aso up to now da so hwe so no ye fe ne alkaliki sada no mo fe ta etitine languages no ye fe ne alkaliki okay obi wo se alkalikin uba arab na ye fe ne alkalikin okay but ye fe ne alkaliki okay ni diano no uti but emum obesa free adam asimu so obe free adam ase no ni dimbe di sen question mark alkalikin no say the entity yeah or the praise one okay yes say alkaliki tambia obesi babia obekosoro ye be wonu wasase we so obekosoro or the ponkofita and esa lead angels esi asase we so with sekan won na beba be kun war utie mitiba obeba be kun war e fight busam no no sa restore nyankopon informations no esa ba asase so adam ase sa alkaliki no ne din di sen na wo hwe ya hwan na ekosoro no sa di ponkofita esi bae wan question mark le hwan so na ba ko ana o de bi okoba sa hwe adam mananya all the prophets nya read omu histories wo be hu nipa kro no okosoro oba no of the ponkofita bi na e bae ye friend burak yeah sa ponko no din no ye friend burak ponko na ai water ban no and no na up to now hindu for the expect say alkaliki na eden obeba omu story nso so asa na eti o ne ma me din the sumet awa india mo sa no mo sa first books no mu ne ma me din the sumet wasa ma woka dia ase mu duma menti bi da sumet ne ma me din no and what is the meaning of sumet no say ni paro so utwa the picture kire ya o to say na foso to yes ye be wo no nko a ba ko pe ne ma me bewu ne papa bi so bewu agya no obeda ne ono nko a na ebi fufuro ne busiafo ne betete no ama na anyene alkaliki no na komshedi bia na wofurusoro oba odi eponkofita na eden eba zi hwe ya komshen bebribia from popo mosi from popo no enje popo horse tete no de se na akun de na mu ponko ne kwa akun there be o odi ebe alkaliki no time bi obesiba bia fine wa hu journey to the west wa hu sabu vinida wa hu say omuso alkaliki no wa hu say na honkon no hwan mo de nechi sana no motio so they know the divine one what eponko beso fita so sanso no call the head of Medusa so on say akwa na say bi okotwa Medusa ti no oba on so no tiponko fita so mama dwuma mi he to fine anytime dia alkaliki beba what eponko so adam asefo no ono so obidi alkaliki be eden ebeba do you know the reason why your friend Lucifer later on ye fa no nto ho later fa no nto ho my God that is a negative side okay
so ono alekalekin na asam no obi a onim ne history pa ende won hwehwe no ho say ene Adam asifo no hwan na ye alekalekin na osa baaye e be restore bibia to udi baaye ankasa is tu ye normal ye ono no hwan on say bebre expect proof comme chef for say on say bebre Christopher ni Islam for o mo expect say Jesus be saba Jesus no sana mo ka won o mo expect say Jesus be saba why ono na ye the alekalekin no obe saba oba de oba ba be kum bonsam no ana yesa na eyi to fine revelation to account say ote atade you so or the ponko fita no boko jan no oba so oba ne sa we na de oba enye se me ba yen ti ase wono won ka kire se wono ya alkaleke o ye spirit Jesus de o ye spirit pa nkasa wu sa yeah Jesus be by Jesus point ni say ne maame wo ye na o sa wo n'echi ayo alkaleke woni nuamu ye wo don ko a papa ne be wu maame ne be wu o a divine spirit o ye only one be obekosoro obesa bafom wabapen waba twom e na obesa ba David ye reject message no nti ya reject message no alkaleke no even Jesus be ekọ no say oh obi beba mechi e wo bible mu obi beba mechi nipa kro no oba de say so did not say obi beba mechi ana Jesus nka no bible say obi beba mechi that is the question yen fa no eden engu ho kakra so alkaleke no ono na lead on na ma order mo be kuma ede because obeto obufo a o mante time bia ono time bia generation bia mo pie even angels mo no opie wo angels mo arulo mo da ai bodie bia mo pie ono nko na e nipa obanyame alkaleke no mostly obeba obelas sa ofri east and ofri west eneba me say mostly no obeba ofri east time bia so obe free east wow anytime bi obe free bia mehuno obe free east mehuno omo movie no almost say journey to the west ofri na okwa west ofri east and okwa west okwa free east to okwa west time bia alkaleke no ofri east time bia ofri east okwa west okwa west ade na wo west ade ti na de ni etwa west de bia pege ni efri east ade ko west de ni wo east ade ni ko kire west akonme a big question I will be saying no what say it's just like the sun and the moon very good ewia ne bosome ewia no ende control bosome no but bosome ne betwa no ho te say ewia obesa ba tum etoye no that is where bibia e dey ade etwom bia ho na ekwakoda etoye no na me pe in spirituality so nim honhom sem no ade enti na ye sorry east e bompaye na west ye kofa ye nwoma pa efiri wo nti emumienu no emfa na no me na emfa na ye nhira nyame hira de wo ba bia obo ade ni hira de wo ba bia o ni hira wo ba bia but let's follow the light what is at your that also look or say say usum ni ohan ni tweka ba usum na ama ohan no ntimi enye enenum munyam simple so let's follow the light into that make am pese me pia Lucifer story kakra be dem asa pos no let's follow the light means kire say kanea ene be kire say ekwan ni e fasu ni mu what you say han ni ho a esum no na ebenam so pese wo free sum no and they follow the light what you say whether east or west okay what you say be esum ho asam ni dia west no ene east no and then they control bibia every time yeah and every time no time manipulation and time travel bibia is between east and west okay and what you say another we bo ngumpa nya botre enti yemfa day nyame ben wo day so nyame ben ene wo eye time nyame ben ena o really eye day no with the time from west to east pacho for yemfa 3 days
Monday, Tuesday, Wednesday. The enhwede oh bedas. All right. Monday. Sunday first. Sunday nyame a oda so ana angel na oruru sa Sunday no. Your friend Rukia Il. Rukia Il. Yeah. Your friend Rukia Il. Ono so ba ekun no bi. Oba ekun bi. Yeah. Ena Monday your friend Jibril. Jibril. Yeah, Gabriel. Ena Tuesday your friend Samsaya Il. Samsaya Il. Yeah. Ena Wednesday your friend Mikia Il. Papim wa. All right. All right. Yen hwa de ye hu Rukia Il. O enyame ben o de mre ben na ye na dwuma. From time to time na o de ye na dwuma. Na oba na faso te sen kala ben wo hia enipa da seni uye Sunday born a wo de kan ho abu se pofo we de ono nenam kronkron. Ono oba the best na obedi kan ye yellow and white. Yellow and white. The best colors no. Okay. Ono yellow and white. Mostly no omo nyina omo bo rawani. Rawani. Omo bo kojan. Samo na weto kojan. Omo bo sa dugunu. So omo uhu omo trinwi. Omo be dress kama horn ya white but the aljaba na ya yellow. Okay. Sana ete. Ena Michael so beba one kind of time or the sunny free heavens eba nipa da se no say nyame asoma no bigiri say empaibo kra na ye bono ye bo with a time. Number one, the whole Sunday no on the ruler. So only time. Nyabotre o. E what time ma o de sane. Obe appear the first appearance no. Obe lead the angels no with 7 and past 7. And past 7. Yeah. Sunday born so muntie o. Muntie ni yi. Nya fe ne ye be sori a on be ka kire say o sere wan to de. Enti o hwehwe eye o de. O pe o de a na okokintakite ho. E number no enche bi e de beto ho. Aha famous ye ready. Enche bi e de beto ho. O se Sunday born. But mo de say dru Sunday a. Ko shefita ene eye srade bi kire eye gold color and a yellow color. And past 7 men fa me kon kawa no sufre obofo eye Rukia Il. Yeah. Na obeje wo so ba kono no Rukia Il so mostly opese obe friend na wa ba nsuo. Nsuo. Yeah. Enkani nyina. Enkabi, enkani nyina. Ora Matias ye. Nsuo ho. Ana so be sensu esu dem. Ope obe sensuo ba nsuo. Oh, okay. Rukia Il de obe friend na ba nsuo. E de ni nyina so ne sen. Nsuo no ono no ne power baby a ono energies ne be epewu. Oh. Baby a ono energies no ade a obe ya ne energies ne be eye okay. Yes, without water no ukosa na ebetuma affect pa. One say obi wa ha o say onim we of read book of Moses, book of them ebe echire be ho na obodam. Onim sa ni manima na echire da no books mu. Yise obi a one special den I live it together and obo ho say ya na omnyina amope. Okay. Enti ubenya wa sha watade srade kokko no ni fita no no apensuo esu nchen. Anopa 7 sharp na usi na oyede oboni di. No we share say ho the leakages no. Nyine di nkwa na link no. So o that time no nyina o de owo ho. So una obe ho the way obe connect wo ho e de ma no. Ansa na wo ne tuma di dwuma. All right. Ena mama sa ma example we Tuesday. Samsaya Il. Ono before obe ko ne nchen kura obe ba wo nchen. Sada na wan fidi akokọ a. Wo fidi akokọ ma na aduane. Odi a na wo ma akokọ ne be wo nchen. Hey. Sa na etie. O wo nchen no. Obe ho a obe ba na akokọ na so kokulo iko. Ada obo fo na de akokọ ne nam. Ono omo sa group no de time bi akokọ ho omo su kokulo iko. Sa na etie. So omo ye common. Otime ko but no one link obi an link am nanti. Omo ne nam. Etimi pese me busa se na anopa kokroko anaju kokroko no e signal ma abofo bi ana. Yeah, omo nyina wo mission so. Obi a wo ne mission. Ena ye wo obi a we are entitled to call them. So who needs a line mo dia wontimi mfre omo. Obi a wo kwan a wo befa so a wo no mbe link. All right. Eti ehu Rukia Il say or sore 7 na o de abasa asiso be di ni djuma. No akọ time ben. Or spend 1 hour. 1 hour pay. Yeah. So we didn't be link kura within 1 hour.
Oh, ebe cut off it's more than the one there be omo nyina sa na omote omo fa emre endi agro na say so di meredi agro ha mbe ye de nipa isi so no sia pon no sia oh ye de nipa de wo si ombra ntem kra obetwe debi urkayo be the time ni bi aka ho bomodia so be bantem e 24 hours nyina ma obro be so me ye no mission omo de wana wa peko enye bia sa na ete o omo mission no gise bia aden no etwe na omo betima ye 3 hours oh trepe no enye won ko na ehia no to but the only thing is say omo wade ye free interpretations no omo the level of mirror dimensions no yeah obetima duplicate no hu bebre okay na o use no obi so wo ba bi o use no obi ayo but it depend omo amo link no what you say o energy enye wono nkwa so na e friend rukia ilo ye wo the negative side so omo so friend rukia il oh ana nkwa na e friend asobonte wa ha eskuto yi pebre esubonte de hie me Debi obi kwa baby a wo so asobonte ku fufuro bi wo baby kamachi watu sa da tie obi ana ne de okay yanko monday for so monday for so ye Jibril yeah okay color ben the color e white pure white eno kwa pure white eto da na e depend condition no what me the yellow so I dey e ka ho but ono ankasa color e pure white okay bibia e white tambena all this ani asasi so ono so sa ono was almost 3 times yeah or 7 no 72 what you say because or angel of revelation or ben revelation t so what means about 5 12 to over 7 12 and 5 and 2 or 4 times wow yeah or no the missions no doesn't t and your money na what that is the same missions no nti that Jordan no mutemi ka entasemo omo asam e different but the only thing anwangwade na e wo ho no say yem bi say so ho say angels na omoto ho a yebo Adam ansa na ye wa be wo eduru yeso na denti na yebo efre o ma na o maba de na ye wo ye ho na ye hwan mu do we think about that serious obi madwumo pa sa ni manima na nyina ye nim say me ana wo ye say ye nim say ye nipa na ete ho Debi on say twere na me yete ase say oso obesoma won konkro besoma aye abofo ama na bewe 24/7 enti minim say obo ye yen hwefo na akufo do nam na obi hwe na obi guide na kire say akufo ye hwan ya oye president Adam wadi ahindie wa heaven ansa na osi ba asase so enti ni body guys no so Adam adi ahindie no enti na Lucifer si won de on pene oh so ye ahimfo wa esro ye na ye wo hini e wo soro oh a Christopher taka ye ja wo yo hini ye na wo hini Yesu ba ne ye me papa yo enunti media me nidi me nidi yo ba won didi oh na se me papa yo hini me yo say otomo me di yo I don't dey asaf sada kita na otere nkano ana eguso edi njuma o kire say Ewiase kra da ho no enye efiti prekope ene nipa da se ne ba eya asasi so eye the 4 elements ene di kaba asasi so the abina the abinu the abinu na one view the hinai and the hinai the albina and the albina mabono altima and alrima omo na ye the ha the ba the ta and the ra habata and amrofo say habata no wow omo na di kaba asasi so omo asasi so no na abofo no say debi omujumadi omudie no enso ayo body ni it was say wipe your wipe wo mo say o de pen drive share your laptop no format so no siu say Lucifer o to yin na opentokwa akon tamim ope entokwa ne Michael from Sane hey omaba hey yare hey keke hey me the fio hey makwara o hey fitewuru na hey wallahi Kei, fitewuru na mamare ke. Wada Michael, esha say, "Hey, Yaru, muta mute sa opamo eye Lucifer." Yaru ni nyina say Lucifer nye Yaru sa o. Michael, na
Umrofo ni momase. Albino for na. Albino for na. So ka so mo ye nkokɔ no one of them adwubu ye so mo ya bi. Omo ye nkokɔ. Na Adam mano ya Cain and Abel no. Why hold odwane koye? Eno so ya semo. So emu akire before Adam kura beba ha no. Emu akire alije Lucifer no chidi for the aligini no. Omo so de bebe ka ho the fifth. Abodi omo be so omo so ko bae no omo bae omo so kuta 3 tribes. No omo so di bae. Adam. No, before Adam beba no. Ade na ka ho the fifth one no. Oh abodi emu no. Abodi emu no. E wa asase we so. Adam na ka ho the fifth one. And the one being was about after the 4. 4 no. Jinni na e bae. Jinni, yeah, ali jinni. So jana no, jinni che say ade a ye fa ye ni hu. What you say? Ade ye fa ye ni hu che say jinni. Ena mrofo no dana to say jeans. Yeah, ade ye fa ye ni hu. The word Jan. Jan na je say ade ye fa ye ni hu. Unseen to be seen. Unseen to be seen. All right. Sa na omote. So omo nama omutime ewura ba bia wo mfa woni ayede ehu omo. Ana wan bi me beto aso. Ansa na Adam eden ebae. So Adam bae no ono bedi ahindie wo saafo 5 ade 5 we so. Na ntina ye mfa no kwa no. Na bibuso se sa ade we nyina da so ne yete eni nsu na te eni nnua na te eni mframa na te eni abotan na ade gold ene ja ene te. Ansa na sa nkwetie ni sa jinisi ya okikan enom nyina na te asase yi so. Mami so wan kwahye we. Odo bi wo yemu. Etoda edo bi wo mu. Ansa na odo wo edo de wo mu, but it depended the angle of free. So me negative ones no dia omusunku. Omusu e different. Dragon se free, omu e jinni. Dragon. Yeah. Omu na efre arima fo no. Arima fo no you ja fo no. Omu e dragons no wan wan no. Omu do omu so different types so. Also no go China. Until China fo no pe dragon. China, Japan, oma se efri albina. China fo no. China, Japan, omu nyina afri albina ase o. Ena albina no wa omo na esa ye the India fo no. Albina no fo no. China, India and Japan. Buddha. Buddha free tribe o enipa. Buddha. Endo ese we nyame de minimum. Debi o Buddha fa okawe mu hu sa 4 elements no mu. But no oye the divine one. No e kronkron. No e kronkron. Ento omo no ye omo papa na omo bone o. But now omo amoye bone no omo bebe wipe omo off no. O na ka papa for no was. Na ka papa for no. So papa for no so na descend sa copy say India for so were different religion no. I see. Hey. Ewiase Nna Ho Kwa o. So Krishna the yoga for no. The yoga means the universe. Yoga for no nyina mo ase no nyina the first religions no before Adam no. Na kwambe so ene na omode eso ntomobo ade at that time no because osomo no see ye hunu ye wo twetwede ebi say this odu tubuti this o horo hosa na omo no omode na omo ye e ma no so bo ade ni at that time no. Obey and meditate. Wow. What you say? Omo no omo kutu no omo sore. Ni nyina no omo ye bi. But emum obey and meditate. What you say? Your friend is zikr. Yeah. Zikr no now can kind like one word be ube repeat this until no almost say friend is saying so omo friend the alms. What you say? Hindu swa. The 7 chakras. Yes. Sa ni manima no nyina no mo practice sa de manima no. But omo no e kan se bi. Om mean the universe, the creator. Well, so it means you are meditating or you are doing a zikr. Wow. And to the uncle before you say la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta you meditating no. Sir. Yeah. You say Christopher to meditate you. I'm sorry. Jesus in the name of Jesus. Sorry. Wow. Then nyina so kuda edibia o say ka de ba ko de ye nyina ba ko so. Bo abode bia gina ba ko so. E de na de ni sesa.
La ilaha means erade. What I say? Jesus Christ say one me doba no Christo. Ena oko oma o se obade na enyina se obade ni di ba kope na edi na gu awodo obade nkota edi mbako ene na ma up to now nkrimofro Christopher yoga for mo nyina obi anti won ho ase o the word me say alkalkin say no alkalkin say no e won meaning ade edim bia eye edim papa bia enyamedin okay uti e won meaning edim bia eye edim papa bia eye nyamedin ti say yemfa ne say Moses Nyankofon edi Yahowa edi amano Yahowa Yehowa and to fine we better back say Yehowa be ye friend Yahowa all right what you say Yahowa no de man okay but odi Allah edi makomshini mu sallama so ono obeka say la ilaha illa Allah and Moses beka la ilaha illa huwa but huwa nyame Allah ya nyame ono anu see so Allahu Akbar Atabil Allahu Akbar Piao so etina Jesus so kache say hallelujah hallelujah what you say so or no sometimes donations no languages no that very changing the man they say nyame ba ko na or say praise the Lord no so hallelujah no almost say hallelujah almost from praise the Lord no be that say em jumedi me no offense ya adwumedi na em dem so me de em so o so me call eye mahwefo na om so bam onuadofo o so betima bam na bie ma homa na tum free 0205 500 215 0205 500 215 and 0244 84 0108 Ewiase Nna Ho Kwa jumedi na gusu a ye wo body kakra kintakite o ase o se nyame on we ba ko pe ba we bebrebe nyame ye ba ko God is one but many nyame we one but we many because so wutimi kan emframa dodo e wo wiase kyerem se emframa ye ba ko a but ogu awodo bebrebe o so betima ba dwumadi nso abra wo frɛ 0205 500 215 0205 500 215 and some you hwegu for me also adwen kire wo ho ene sei onuan ene kure anaso betu efutro egu eye ahwefo mani mososo mumram bie na ya mobode kakra akra ja obi nya ma edi a ene ye hwade wa sei abode mu no emmo bebre gu ho ba e kame e sei odwan abeya abo a okọ aye amane ne amamre mu a ye de bom paye okọ aye osum etese aye kristosum a ye de bom paye e ba aye muslimu nsum a ye de bom paye twen na me for afrefo we na ye ntoa so hello yeah hello open you guys here udi ni be okasa free me pacho your friend Steven me kasa free kono ngo asante achi open you man nko Steven me pacho this a question be say answer na obo ade na ebo asase no sa angels no ebaaye no omo baaye no na friends enipa ebo asase no so na ekwan ben no mo faso ano mo sum na no ho no na o se ka o mani ya no na mo no ho no wa ma na nya no nti ho no ma metrima en bebre se kan hu ohia no angels no mo ba asase so no o se omo ba asase o se eye meditation ba kono no and obey hello the bacho mitio o say a meditation no omo meditate e ka meditation empaibo what I say apaye e kan obi what I say o bese wano eyi apaye na odi ugide no nukrodi enso ama aye obo ade no eno no di no maso mmere they obey trust and obey for there's no other way to be happy in the Christ the Lord our Savior amen sad all patre hello me patre dey also na ya to aso about yes Nna Ho Kwa sana me kai pepepepe you trust and obey
That's how obey. And meditation. And meditations. And na omode ewo ho. Abreno. And ya so tene. Hello? Hello. Open you didn't be your casa free. That's all your friend. Nana ya. Casa free. What's that crop? Wasa yanko enim. The pacho mo programming come up on Instagram. Ami to. Ya papa ka Sunday and Monday. Na think so Wednesday for the check there. Enjoy yes. And I'm person busa. And now also why mobile money aba. Aha. Odi ye mobile money eba AS 4444 Y. Or the siswa. Aha. Or the ebeba. Or daruma. Massive. Remember, enche me the number no betudwa. Na so afre na on so akere obofo a ohia na mpunumpu o okra da ni mu a o so obetimi abobra no. Aha. Akra. Eja. Hello. Udini be be okase for page guess here. Hello. Hello, mama. Bosho, mekasa Nzima. Nzima. I am friends Nzima, agrege Nzima, ana Nzima kesim. Nzima kesim. Mo adia udini be be okasa. Udin na yanko enim, sorry. Derek ba okan obibo dinu man Friday dinu ntina man from. Mate ena ede no ba no to wa na wa fa no obusa Friday no emre ne eye tiaye enu ntina ntime mbo da ni nyina so na abofo no wadaroma why Mate me da se wo so wate no aye akoma pem 0205 500 215 oso betima badwumadi so answer quickly na me busa say ede ntina edi odwan ede ato wa ma aye osum ni nyina obekọ so twodwan obekọ so twodwan e famous be kumi o hello. Hello. Yes, sir. Open you didn't be your free. Me did the Aziz ni cassette to the crew. O say? Hello? Udi. But Friday born one change the move. Friday born. But obey church why? Okay. I'm in family last call. Many yet here. Last week. Okay, Mate. Me producer say me fa bear 4 calls on count. Hello? Hello. Yes, sir. Bacho. Hello. Me patch me tie udi. Edi be your casa free. Bacho, your friend Abinanyansa. Okay. Eja kwabra yanko enim. Bacho, your friend Kwabena. Eja kwabra. Wo so kire wadwe ne yanko. Bacho, I know also. Oh, kwabra wo so ne waka de opeso waka ase no kire wadwen de wantimi ana de mi mentimi embusa no adweni bakofo tirim so no so o de bi ato so de kire wadwen na ase mu no so no osu busa so a obayiwa no why. Hello. Yes, sir. What me last but one? Me pacho. Your friend Steven, me am di kan bayan. You wanna me busa say, I want home ben e di kan ba Ewiase ansana. I want ben e di kan ba Ewiase ansana eni peba. O say Albini. Obeka. Kwabra. Why? Steven Obeka. Why? Mama nko eye onwe ewo ye Lakeside onwe Tano Comfort Steven nana aha onkwaso piao chiao obia nana Steven sansu na eye nana mensa wo eye Joshua Benase nana me ntonka amanfo afio aha nana mensa no motu de sonso ehene no obia mo na mane mamse ku first born tim sere na etene kache papa yi o kan sembi o se mutia nana mensa yisu no omre de fi amoba asasi so o se nana mensa be my history oni mutia for ni kasama ye why wadaroma ehia mutia se ombe kasa na mo kire o mase because me nim say mutia free eye butan mu Motia almost free sro no mo ya omo ka angels no mo sro saun no mo yo sro that time no kura wa kai ma sam kura that time ko na de ade e fe no gods no no mu ni o no mo ni o the Egyptian gods no mo na Egypt ni ho kura
Sa. Omu generation last time no nyina omu destroy omu generations. Na Egypt ni ho Egypt beba no na ye the time we mu no I friend say Adam ba asase we so a mu kire ya na Genesis no so ba ya na Adam ba ya na Egypt so a sha say ba no. So yent me ka say the ra the hwan mu omu na create the earth na bi omu ba the earth. On by the earth. Yeah, omu the Obi say busa say say enyame fo no. Ye from mo say. Ye wo alehina. Alehina. Omu ye busia. Omu ti say nipa na abode omu ya abode afo. Ye friend alehina. Albina, Altima, and Alrima. And Alrima. Albina, omone ensuo anasa omone de. Omu ye mframa. Albina no na ye mframa. Yeah. Alahina for no so ne de. Sorry, Alehina na ye mframa no. Alahina. Yeah. Na ye mframa no. Yeah. Albina. Omu na ye nsuo. Na ye nsuo. Yeah. Ana Altima. Altima. Omu so ye de. Omu na ye asase na the earth. Ene nnua. Yeah. Omu no. Ana the last one. Alrima. Omu to say dragons, omu to yefri omano. Omu control fire. Omu ni ejafo no. Yeah. The 4 elements no. No. Omu na edi kan bae. Ebe create the 4 elements. Be that say. Yeah. Ehon no to atwa. Be question a etoso. Ene say. Edi enti na edi odwan egina ho ema affordable. Edi ma yen e wasetene. Odwan. Number 1, enyo odwan kwa na ye affordable. Yawo camel wo ho. That is the lakumi. Yeah, yawo nantwie. Yawo odwan. But the most common thing na Abrahamic religion no, because of Ishmael and the odwan na ye no. And the common na ye nim. What you say? But nantwie Moses used to use nantwie. Bidi de binim say o say me ne odwanhwefo no. Me say o say odwan, that's a Christ. Na oban so a ye represent sa odwan no ema eye abode bia no so obi beyi eye saraha odwan ana akokɔ na me busa say sa ade we amienu we odwan se sa abode we amienu eso obo ade ni pa debio edi ekrabia na no kraboa o edi pa bia wo krabo bi o twama no je no be twa sacrifice na mani pakro no Abraham ne kraboa na ye odwan Jesus ne kraboa ye odwan na komshene mo so na kraboa ye odwan onu no kumdia okumra akumi yeah nyankopon mananko yeah sa Moses baya no wakum odwan Moses odidi ne baya nantwie yemfa nento bo se odwan no ejina o maden obi ejina o de sacrifice na ejina o maden mostly Thursday for yeah e de kum odwan omu obia wona nyameda ena obia wona bonsamda so eno onyameda kra no bo aboa no ena odi be sacrifice ma na nyame enye ono akra boa no ni nyameda kra boa no na odi be sacrifice na nyame e ma na nyame o eno e secret bi eno e deep knowledge so ye nkoho aha ye kwan mu we my tepo kakra because on say Moses ye Wednesday Moses say Wednesday yeah so okum nantwie nantwie no ejina o masa nyame no eno ntina okum nantwie na ma nyame no debio ne nyame da na kra no de kra boa no no enti Wednesday fo no enyame no e kra boa ene nantwie no na me nyame boya o kra o ene so obi de ya akokɔ very good enti sa akokɔ no ene oje ene sa nyame ne friend say a oje akokɔ Tuesday for omo be sacrifice you sit akoko say Tuesday born for tia na oye bone kese ne pese patare bone ama ne nyame a ne nyame ne friend say Tuesday omo nyame ne friend say angels no angels no won say ye bedru nyame asama nyame a ya ade a wo ben no a wo ne betuma boy share na like we work together Matthias what you say so angels wo ho and nyame wo ho the gods wo na gods no kura omo ye friend ilah what you say ana but obo ade hu wo ye friend god o David they creators bo obo they creatures wo so eno na mti na make cha say ya differentiate a ye hu because ye wo obi wa ye friend lelato hatil ye nko ho titigramaton fo no omo so e ka ho this no hu Matuwase.
Fine. Me pese ye ba low level man ni pada se ni ti ase say. Okay. Krada bia wo ne bofo ene ni nyame. Nyame. Nemo no bofo ne de ondi ade. Esa wo ne komhye Mo bofo ne ondi ade. Ba nyame no edi moja. FS ye de aboa ne ma no ne boada no ye de ma no sɛdeɛ obetimi ayɛ den na usufre na ɔbɛgye so etiem fa hyɛ Sunday nyame benete so ne bɔfo bɛn na aboa bɛn ene twa de pata nyame no sɛ ofom sa nyame no a wo firi nkyɛn a Sunday nyame no Sunday die no yɛn fa ne sɛ Sunday die no erulu fish yeah o sacrifice na ebe ya obɛkye fish bebree e de kɔbɔ afɔdeɛ wow what you say obɛkye fish bebree e de kɔbɔ afɔdeɛ so afɔdeɛ na obɛde bɛbɔ no eno ewo mu different types what you say tina me say obi ohie sa person wɔte bibi ase a after this program ofre ofre for Monday dia no e camel mo de ka ara for abo na omo furu no kase pa no a omo de ka Monday for omo de na camel ene nyame ni o dwane free Monday for omo pa so o pese we sacrifice we Monday ni a pe camel na e de ebe boa pa obi o ye business pa person business booming pa anaso person ye monyamfo pa otimi kasama ne bemu a wo hia camel pa na obofo no nyame na sane na obi bia ehye pe eye correct pa ma o wo so utwa de agu fo anaso utwa de akugu jebi so enya moja no yen sore mfa sika en to aboa bia etwa da bi unnim aboa twa na wakosua wo be ye bibi sacrifice ma obi a na wa ko so ya fa aboa na watwa yen twene sa da bi there's a particular surah or Quran verse chapter B sadipa tiase a o say alam nashrah laka sadrak o say wa baye boa ma wo wodo ana anka wizrak de be ya ye hawo no adwedwe no esobete allazi anka da zaharak adena ewo ye chia e haye pa ye twuntan a enye yi warafa ana laka zikrak de be no de be ma wa adwedwe na ye dem ebafo na wo ebia wo to hodwe sika ho kura wo be succeed fa innama al usrun yusra sa wo ha mo kura wo ho beto innama al usrun yusra wo ha sa wo ha mo kura atomo da kura wo ho beto eno ne ade ahonto yusra che say easy the way will be very simple for you is how the question to say ahonkyere eye to say sikasam yare ene ni nyina na group a friend ahonkyere no be ahonto ye sika wo sika usa wo ma be 1000 what ya wo manches wo de ene friend ahonto ene de use your word yusra no won gina wo say fa iza farak tafansop sa wo ye sa nima no wi sa wo nim sa secret na wo ye wi a tafansop the way subi means na wa twa aboa sacrifice swati o se mujehwewu enuwa bonifa free ini ho tese muslimi for kura believe mujehwewu kristo be wuji mayo hwane mujegu o maye unwadofo o sori na de in the name of Jesus in the name of Jesus masa udi agro nsem nyina be echeche nsem nyina be echeche onua yekọ obi ohwe eyewo opese ohun ni bofo opese ohun kala ana nyame a obeso connect na ni business ebumi anaso ohia banbo bi a oba wo be yi inshallah omra be ho number be no preciso 0245 645 144 0245 645 144 number we always screen we so no ufre usabe kame all right memo 1 minute afutu ben na ode ma ahwefo ene wona omoba won chen no ndaso ben ene akonya ne yare ben na omomfamre oho that's to afutu a mede be ma obi a oti asase we so say mo hwe yie this time no esunsun bone no do so wa asase we so pa ye time na ye de ye nima no bebre no omunsua emre ana omumpe wo bebi ombe hu sa time no ena wo ba me nkyɛn a problem bia ha obia nyame nti me nyankopo wo ho nyame wo bo so na asase no wo ho inshallah wo hu beto
Eti every number ben so. 0245 645 144. 0245 645 144. Ena egu scream ne so no. All right. Me da say eye kintakuti e na wote ne ka no. O say bo modi ase wo beben no. No fa no yonko a inshallah ekotokore enka eye esoro de biara da. Aha, bo modi ase be hu no. O eye pakro no kuma say ya no odijuma. But wo etiti benche bia na say wo chichichi kra na ofre na ena mabofo ne na muniti no. Obete ne nka. Aha. Na ye kono de na Evelyn eni pokua omo pankro no omo say men kan kire omo ade nyina hana owusu ansa say happy birthday omo say omo do pa eye ala obo ade Kristo nyankropon no tetebuta nyame no aye biafo aha o say men kan kire say onhira wo onto nkwamu no mo kwatenten no mo eye bone ene ohaw na amane nkwa chichichichiri mawo na nhira enye wo de da bia no nyakopon tonsu onto nhira ngu abrabo so nto mo happy birthday eye hana usu ansa Evelyn eni pokia say men kan say happy birthday na Jane Boat CEO of Jane Boat movie production Jane and Boat I don't know if famous anyone no Jane and Boat and okay Jane Boat media production no Jane Boat media production from ono CEO of Jane Boat media production ono so ene ye na woda oban ma oba fefe yakopon omo kwatente wate omo nyansa hunu mu ne ntiase yekoso ema ye ntiase wo ye movie production mu obo ade onto nkwamu onto nsupa ngu ye wodwuma so na wo hwehwawo ye wakwan nyina mu omo kwatente anwodin wom na mfa ni ndie ento wadwum da bia ne dan nyina ye wa ade nyina ye famous ene se men kan jero so omo happy birthday ene ye wa woda saa so na so me happy birthday eskuto yi febre no me chiawo ba bia wo bia no nhira enya wo dia na me kohwia na me kochia eye mia kasa ma de nyina me papa kwabrasare otwinoku papa obo ade onye okese ontonzo nsupa ngu eye watetenem nyansa hunu mu ntiase a ododom me de nyina na otenetene me no nyansa no obo ade ondom se Solomon na David a nyansa ni bi omo okwantente anwodi nwom kwabrasare na enyini che na oba wakora wafuna wodi hye konkron no obo ade nhira me nsem no ma me nsem nye duru se eye tetebotan no na metimi so awrewre wachi nyina ma wo so obenye panyipa eno na me hyere me sere ede eto wabrabo so ena me dwumadie no ABC akora last word bi mpo last word bi a me che me danya me ase